Kub kawg yog. Ua tsis tshua tau pa ruaj ncauj xwb no xwb os. Lub yam kiag no los tus tod dua nyuag ntev ntsis. Tus tod pob tw loj ntsis. Nej koj niam nyiam siv nws lub mab qub kiag xwb ces nyiam ib kiag xwb yom. Ncawm peb tej muaj ceem no. Twb tso nrug kiag sas. Nws thim nws ncawm xwb, nws thim xoob nws tsam thawj ne. Nws paub ne, nws mas peb tes nws paub ne. Qau, twm yeej li os. Nrau cuam yeej li os, twm nrau cuam ib zaug qau yeej ua li os. Muaj sib zog dhau. Nws nplawm. Tus mos yeej swb xwb mas, tus mos yeej swb xwb. Rho hau los dhia tiag. Muab tau kiag zaum. Rho loo hau los dhia tiag. Ho ntxhe ko no nyiam nyom los qub kiag xwb yom. Yog los, ob niam qo niag no pub rog kawg tua noog zaub rau hlav rog kawg sas yog. Rog liab ploog xwb. Liab ploog xwb. Nrau ntev los, nrau ntev tshaj plaws li. Ub, ntawd rab peeb los ntshav los ne yog. Ntawd rab peeb los ntshav los lawm. Ntsis ntshav tawm plaws no yog. Tsis yog tus qub yog, rog kawg so. Ib tsob pom hauv ntsaj tes. Nws paub tuag los thaum ntawd nws txawj seem kiag rov qab nws los peb zaug nws paub. Paub kawg, seem kiag rov qab. Tus ntawd twb los ob peb zaug no nws paub seem. Nco qau ntxeev xwb, nco qau ntxeev. Yog. Tus swb kiag, qhov swb tshuav ntev. Rab qau ntog tiag yog. Rab qau ntog tag tiag yog. Ntog tiag yog. Ntog tiag ho. Yog tas tsuj, hlawv tas tsuj yog. Ho yuav txhom ib qho haib kawg na. Ib cas tib nyaj koj twb cas rab qau ntog tag lub no. Ntog tiag, ntxim maiv ncawm, maiv ncawm na, ntxim maiv ncawm kuj los yog. Yog tej, hlawv ntej rau hoob tsuj xwb. Ua li hauv kuv rab qau ua li tas lawm. Mus sib nraus thiab. Rab qau ntog tag tiag na yog. Ntog tiag tiag rab qau na yog. Tsis cas li, tsis cas li. Ua cas ntawd qhov muag, rau qhov muag liab tag. Tsis, tus no ib, tus no ib vos rau. No koob khaum tuaj no muaj qhov muag thiab. Rab qau suav tau qaib ntov kab. Nrau tiag, nrau tiag, nrau tiag. Lawv tias coj saib no zoo zoo yom, hlab ntxheb yom. Muaj koj nrog kuv pab koj ua koj tsaug. Niam yog qhov no ib xwb os, rab peeb nkaum xwb os, rab peeb tsis los qhov no, qhov no. Ua cas txiv nyiaj ntim qau txawv los na. Rab qau khib khib zoo cas no. Tej nws mob es a. Ntshe kis kab mob es. Kis kab mob es. Npau taws. Tsis tau kiag, nrau tsis tau kiag. Tsiam tej ko tsiam thiab. Yog tias nrog hlob txi lawv niag nrau, niag ncaws sai. Qhov ntxeev tiag ne, puas tas noj nrau tsam av tau na. Yuav mus tsev no ib zaug. Tus daj na yuav mus sim. Yog los. Nws yeej paub kawg, nws yeej paub kawg. Thaum ib luag luag ntoo tsis ntau. Ub, mob kawg. Ub, haib kawg. Kev ib tau, kev ib tau, kev ib tau. Tus me me, tus me me qaug twb tsis qaug li tus loj, laus lawm yeej qaug tsis cov hluas lus. Tab sis yog tus loj nrug ib plos. Nrau tiag tiag li. Nrau tag, nrau tag qaug, nrau kom ib tug swb kiv li os. Nej laj kem tau, nej ntsia nyob ziag tag, yog kem mas kem tsis tau. Kem tsis tau. Yog los, tau muaj yeej swb li os yog. Niam paub tab tus yog niam kiag saum koj ncaim thav tsis tau. Twb kiag saum no twb koj ncaim thav. Chuyện nhỏ. Ntoo kiag yeej pim tuaj tag li koj li. Pem kiag tab lawv tham rau nroo tsis ceev kawg xwb xyus. Xob kom los siab zog tso. Ua noog nkawd ces pub tau noog nkawd rog kawg yog. Oob them peb tsis tso luag ntoo yuag zog. Lub nrad tus nrad los, tus nrad lub pob tw hli zog lub nrad pob tw hmlo kiag tus pem pob tw tsis hliav kiag. Tsis tsw lawm, ib yam no rog kawg. Caj dab luaj tsoo tus thaum nroo nroo ntawm peb phav twm ua pauv. Luaj li thiab, luaj li thiab. Caj dab twb luaj thaum tsoo tus ua pauv lawm. Luaj li thiab, caj dab luaj li thiab. Ib yam tus tsis tsw los. Luaj, luaj, yeej luaj, yeej rog thiab tab sis tus twg yeej me dhau ne. Tus rab qau li. Xob kom loj siab txog los. Ces nws lam thim kom deb nws tso tau zog los xwb os tus. Daim qhov muag tsis sub. Tus phaj me hawb kiag. Qaug kiag. Nws los tuaj dag so, nws dag xwb os. Nyuam twm yeej ko kam ua qhov niag hloov nplaig ntawd. Mus siab nraud lawm yog. No yog tus no twm laus no, tus no tsis yeej lawm. Tus mob raug dua, nws twb cev kheej zoo dua. Thaub nrau cuag ib nkaus, thaub nrau ib nkaus. Ua, nws tsis tos kiag, nrau tog tas caj dab tsis tos. Nws cuag le tawb xwb. Thaum cov pab twm laus twb nrau nrau no ib co no mas tshav qhov muag ntuag tag li. Tuaj tom neb txhob cia mus tswm tim neb. Muab txiv npas tus niam tau ib tug koob koob rau niam tau tsoo, nws pheej rho hau rau tsoo rau. Nyiam, nyiam. Tiag, nws txuj lam txuj tig tig tiag, nws txhob cov qab tsoo xwb yom. Tsoo kiag, tsoo kiag. Nej tsis cas kab siab tus, nws thiab twm no mas twm nrau ces muab ob plawv tus. Nej coj khi pem coj pw noj zaub tag mas wb tsis pom kiag tsis muam tias. Koj hais li yeej yog yuav mus swb. Tus dub tsis tau swb, tus dub tsis tau swb. Tus ntawd peb tsis kav mus mus tus dub tsoo los los sas. Tus dub nws rho hauv nyiam deb nws tsoo li, nws vaj tsoo li. Tau kiag thaum laj kheej niag nws nrau nws ib hnub ib hmos laj kab tag tag puv ze puv zos tag kab yeej nrau sas. Tus no yog lawv pub zoo kawg xwb txhob pub nkag kuv koom xwb. Mus hab thiab puas tau 20 tso thaum yog tsis pub. Tab nyiam zoo nkauj kawg yog. Tus no pob tw yeej zoo tsis heev tab. Pob tw ntsim hliav hliav tus no yog yuag tus no pob tw me thiab tab. Lub kiag lub nthos yog tau kheej. Ntses dua, rau tawm ntses dua. Thaj, yog tsis tshua thaj ntsia, nyiam ob tes tsoo sib, ob tes tsoo sib kiag khuv xim hab lawv kheej rau no xwb. Sau kom los siab xwb. Ib tug swb kiag cab kiag lab txhia tus tuaj nrau kiag. Yog tus yog tias nrau mas tos zoo thiab, yog tus no yog tso tsuab xwb. Nej ob neeg lawv tso nrau yog nyuam qhuav ob ncaws lawv ob tug no tos tas yog. Ces niag nrau ntev no yog lab txhia niag ncaws tias mas ntuag tag lawm. Niag kub tsuab tsuab ntsis nkhaus soj. Tias nws ua nyob no soj, ua nyob no paub no khawm no. Yog, tij tau yeej swb sawm. Rog. Ces thaum txiv se niam, txiv tshua niam nrau ob qho los hab nyob xwb txiv se niam ua pa hlaws hlo twm loj thab tswm kiag lawm rog rau lawm. Kuj ntshe koj nyuam tub hluas ces koj tsis paub kuj laus zog thiab no no ho thiab. Laus koj tsis swb kuv thiab. Yog tsis laus ne. Koj ua tiag tiag na. No ces sawv daws ua kwv tij xwb koj tsis nrau. Rov qab nyob nyuag li puas tas xwb. Sab no puas tas kho na, kwv tau. Tus me txawm zam tus loj kiag. Tus me pheej tsis kheev khiav no. Me no dawb caum ntawd. Tus loj tias kuv thim kuv teb tsam thawj nws swb kiag mas teb tsam thawj tsis swb. Yuav ua cas ne? Kuv xij kuv lub maib thaum ntej tsis tau. Twb tsis muaj cov plaub ntxhib kiag yog, yog plaub nyuam twm kiag xwb. Nrad twb muaj plaub xob twm ne, tus peb tsis tau muaj plaub xob twm. Yog tso ntawm tiaj no mas nyem neeg kav kub kawg. Tso kawg mas, tsis pluag kawg na. Tsis tau dej. Tsis lawg ne tiam sis yog nws twb xav li. Nws tsis kheev mus ne. Yog tus mas yog suab tus haj caj sib nyiam tsau. Yog tus nrau thawj, yog tus nyiam tsoo kawg thiab yog suab tus los. Tsoo tsis kav yuav kheev tsoo, kheev tsoo cas. Nrau kawg. Ua zog ua. Muaj kaum dab tsi ntoo kaum. Mob saib twm tib nag mob. Nyob ntaus kom nyob kiag ib zes liaj ho. Nyob twj ywm kom sau los seb nrau ntev.